pamiętam jak smak jabłek, jakże na sam wierch, tak właśnie, tak jak teraz jest, że właził na sam wierch drzewa, kaj były najgryfniejsze, największe, takie najfajniejsze jabłka i jak w nocy był mróz i te jabłka były takie fest zimne, to pamiętam doskonale, jak ten smak i ten taki charakterystyczny smak brudnej skórki tego jabłka, bo że ich nie mył, prawda? To doskonale pamiętam i jak zbijali barana. Upatrzył wtedy barana bez całkie lato, że się z nim tak trochę zaprzyjaźnił. On mnie czasem bachnął, ja go czasem jakimś kobyrym, po puklu tam, ale jak to bajtle. I pamiętam po tym, jak smakowały wuszty, kiedy upas tego barana robił i po takie gorkie, nie, ważone trochę i chyba, że nie od bez całkie życie nic lepszego niż te baranie wuszty wtedy. Nie było się ani Utopca, ani Beboka, ale było się Freddy'ego Krugera z Koszmaru z ulicy Wiązowej. Przez parę miesięcy, że nie poradził spać, także się bał, że we śnie Freddy Krueger do mnie przyjdzie i mnie tam coś mi złego zrobi. Ja, najduchu i drachu, tak do mnie oma, jak mnie przezywała oma, to tak mnie przezywała, ty najduchu albo ty drachu. Ja. Co jest też jakieś, tak sobie myślę, jakieś ślązoki poradzą być okrutne lo bajtli, nie? No bo przeca powiedzieć bajtlowi, że jest najduchem, to znaczy po polsku, że jest znajdą. To jest tak jakby powiedzieć bajtlowi, ty żeś nie ma mój, nie? Ty żeś jest ciebie podciepli pod ciebie jeden, prawda? Pisania nie cierpię, to jest robota, nie? Lubię mieć książkę, ale napisaną, prawda? Ale pisania nie cierpię. Nie, co mi sprawia największą uciechę, no chyba to, co każdemu hopu, prawda? Pojeść, popić gorzoły z kamratami, baba pod pierzyną, tela, no co więcej. Mój upa, Oskar, jak miał teralot, co jo teroski, to zginął na grubie i moja oma wtedy swoim synkom zakazała iść na gruba, więc oba, mój fater i ujek poszli studiować, no i skończyli studia i już nikt na grubie nie robił. Nie, więcej mówię i myśla po polsku. A na godanie się przestawiam tak jakby automatycznie, jak ktoś do mnie godo, to ja zaczynam godać. Z upą godą po śląsku, z ojcami już myni. Godanie po śląsku to nie jest sprawianie widzów. Godanie po śląsku to jest, no, Jerona, to jest melodia mojego dzieciństwa, prawda? To jest coś bardzo intymnego i nie byda wynokwią, no. No, życzyłbym Ślązakom odwagi, bo tego im najbardziej brakuje.